sityelele inkcubeko elderly apha eMonti apho ke kukhona uphuhliso labantu asele bekhulile apho bancediswa ngeentlobo zezinto. Enye yazo ke izinto abancediswa ngazo yimpilo, abo bathi ke bangakwazi mhlawumbi ukuphakama ngeenyawo zabo bahambe baye kumaziko empilo, ngoba siyazi into yobana imigca iye ithande uba mide ke noko. Masamkele ke umama uHazel Funane ongomnye ke othi azise iinkonzo zempilo kubantu abakhoyo apha enkcubeko. Mama, enkosi kakhulu, masikwamkele eMpuma Kapa TV. Uncedisa ngoluphi uhlobo wena? Mna mama ndincedisa ngokuhambela amakhaya womakhulu ndiwavizithele apha ezindlini. Apho ndifika ke ngoku kunzima koomama ngoba bahlala bodwa. Oomama abahoywanga apha ekuhlaleni, bakhangeleka ngongathi ngamagqwirha. So ndiye ndincedise apho ke mna ke ndimbone umama uba udinga uncedo, ndimvasele ngamanye amaxesha, omnye ndimthathele netreatment ekliniki ngoba abahoywanga ziintombi zabo, bahlala nabazukulwana babo. Nkosi mama. Uyezivela ke mbukele ekhaya uhlobo abathi bancediswe ngalo abantu abangoomama, exinzelela ke kulaa mcimbi bendiwuthethile okokubana kuye kube khona imigca emide noko xa befika kumaziko empilo. Le uyibonayo ngoku ngomsebenzi abathi bawenze ngezandla zabo, yinto leyo abathi bayifundiswa apha enkcubeko. Uyabona noko ngokuba ngathi sesiphethe ompetha abantu abawaziyo kakuhle umsebenzi wabo, abanophila kakuhle futhi kunjalo njengawo. Uyabona kuyathungwa, kuhlohlwa iintsimbi, umhle umsebenzi esiwubonayo apha. Masithethe nomama uMiranda Diboy asicacisele ngowakho umsebenzi. Mama, enkosi kakhulu ngokuba nathi uyenza kanjani yonke le nto, uyifunde nini njengoba ngoku nje ngathi sowusemagqabini? Ndiyabulela kuwe msasazi ngokuza apha enkcubeko. Lo msebenzi ndandikhule ndiwubona kumakhulu wam, ndathi apha ekuhambeni kwexesha izinto zatshintsha ndayiyeka le nto. Kuthe ekuqalekeni kwale nkcubeko ndathi ndawufika apha, ndafika kukho umsebenzi ongathi ngowentsimbi. Ndanomdla, sazama ke safumana le ntsimbi ndiyihlohlayo, ndafundisa ke nabanye abantu ababengakwazi ukuhlohla. Satsho sahlohla ke saqhubekeka. Yalulutho ke kakhulu kum. Ilulutho njani? Ilulutho ngoba itshintsha zonke izinto zobomi bomntu. Ngoba xa ngamaxesha athile buba nesithukuthezi uhambe nakwindawo ezingafanelekanga kule age ukuyo. Ndathi ndawufika apha enkcubeko ke noko inyawo lahamba kwindawo eyi-1. Ndangumuntu noko ozinzileyo ke uba ngoku ndiyazazi into yoba ndingumama ohamba inkcubeko, funeke ndingumama onesidima. Enkosi kakhulu ke mama. Mama uMiriam, siyabona nawe umsebenzi umhle uyaqhuba apha. Isakhono esi usifumene phi? Molo msasazi, nam mandibulise. Mna ndinguMiriam Mtshabe. Esi sakhono sokukrosha nokunika ndikhula ndisenza since esikolweni. Sasisenza i-handwork. Sasisenza i-handworks esikolweni. Ndangumuntu owuthandayo ke umsebenzi wezandla. Kuthe ke ngoku kusawuba khona le nkcubeko, ndaqonda ke ngokuba nam mandize kuyo le nkcubeko ukwenzela into okokubana nam ndizophuhlisa umsebenzi wam wezandla, ndinithe njengoba ndinitha, ndifundise nabanye abangakwaziyo ukunitha. Ndiwuthanda kakhulu umsebenzi wam wezandla. Siyabona lapha entloko nalapha esiqweni ngumsebenzi endiqinzele ukuphuma ezandleni zakho. Ingaba mhlawumbi xa uzwa ucala loshishino noko uyabonakala umcimbi? Yakhona ungatshongo. Uyabona lo lapha entloko kwangulo msebenzi wam wezandla. Kuyathengwa, andilali ndingatyanga ngoba kaloku lo msebenzi wam wezandla undenza ndikhuthale ngoba abantu bayandixhasa bethunani. Kumnandi. Uyazivela ke mbukele ekhaya kuninzi okwethi kwenziwe. Esathetha ngokulala engatyanga, ndiyafuna sifake utata, nguye ojongene nemicimbi yegadi. Tata, enkosi kakhulu ngokuba nathi wena owakho umsebenzi kwenzeka ntoni? Molo msasazi. Into eyenzekayo msasazi, thina pha singotata siyasebenza ngegadi, njalo sisoloko siyigadile ngokuhlakulela nokuthi utata ngenye ixesha siphathele neplant siplante. Njengomuntu kwekhulele kwinto edibene negadi noko ndinomgqwalasela futhi ndinentsebenziswano kakhulu nabo tata endisebenza nabo. Ndinewari baye bengekho nangoku abanye ke.
otata endikunye nabo apha kodwa ke sisasebenzisana kakuhle futhi ke sisajongena ngoku ukuthi babe sisaphazanyiswa naimvula sisajonge ukuba siphinde kakhona siphinde siqale uqalo olutsha ewe siphinde siplante kakhulu ke ngoku lokuqala ewe ngoba nangoku ke sisajonge ukuba siphinde futhi silungise indaba ezingalunganga pha egadini futhi ke sisasebenzisana nje kakuhle kuqhubana kakuhle negadi. Igadi yamamoza ngokukhonto negadini Egadini andikwazi nokuxoka ke into yalonyaka kupheleyo noko bekungcono kulonyaka kupheleyo qha siye sathi ngophazanyiswa imvula yamana unetha njalo sakwazi ukufumana siplante kakuhle loo nto yasiphazamisa kakhulu ke indaba edibene nemvula yona nto isiphazamisileyo imvula kakhulu ewe kumsebenzi owenziwa inkcubeko elderly apha eMonti uyazibonela nambukele ekhaya indlela omhle ngayo kuyakhroshwa kuhlohlwa intsimbi kukhona ke notata abagade igadi kuba kaloku ukutya kubaluleke kakhulu.